ag neadú le Pádraig Mac Tarlaigh. Bhín mol canseom na nuis ga láfa webinar Zoom agus ag neadú ba bhhailm sa dála má a dúir se neo se cadia. Bhím sála ga leis ag fólam rudaí úra. Rinn mé bahran don cid agus bhím ag súgur leis na céirí. Níl $100 scála nuis agus Jóna miste lom fanúbar a níl an síl mar a bhí mid sála gan ar garde. Tá muintre úra a gine an scáil RTE. Fiú sála bím sa sásta nar bulan an clog a trí. Níl éifreann a gine non-cid cumann in an crack mar a bhí. Bhí meidir leig son na sásta nar imíon COVID ón tír. Bhí mála bhíine dáin. Málan me sé lárca me clafartaí fanne dáin.